はい、皆さんおはようございます。岩瀬アキラです。さあ、月1のですね、待望のエササニ星人ライオクのライブ配信、でございますと。はい。ですね、前回が、1月の上旬でしたかね。ちょうど1ヶ月ぐらい経ったと思うんですけれども、今日もですね、前回と同様私は何を彼が喋るか全く知らないという状態で、通訳をさせてもらいますということで、ございますが、今ちょっとタイラーをですね、が入ってくるのを待ってるんで、それまで、場をつなげたいと思います。ちなみにね、質問なんですけども、事前に受け付けているのだからもう選んでるんでですね、申し訳ないですけど、今ここでコメント欄に書いても、それはごめんなさい、回答できないんで、質問がもしある方は、次回もまたライブやるんで、LINE に登録していただいて、そこでフォームが来るんで、そのフォームから、質問を投げてもらえれば、こちらの方で選んで質問しますんで、よろしくお願いしますと。はい。ということでですね、タイラー先生が、まだいらっしゃらないということで、すいません。しばしお待ちいただければと思います。はい。チャットはね、だからそういう意味だと質問というよりは、なんかいろいろ気づいたことでも、何でも、イエーイでも何でもいいんで、ご自由にチャットは盛り上がっていただければと思います。はい。タイラー先生はですね、ちゃんと返事は来てるんで、間違いなく来るとは思うんですけども、はい。ちょっとね、もう多分宇宙時間で過ごしてると思うんで、それはちょっと多めに見てあげてくださいと。はい。今日ね、どんな話をするのかね、楽しみなんですよね、毎回ね。前回のというか、向こうで US の方、アメリカの方で、毎月やっぱイベントやってるんですけど、そこの内容はなんかオーバーソウルの視点からなんかね、見るとかっていうなんか話でしたね。はい。なので、前回は、オリジナルミーニングだったかな。1月にやったやつはね、元の意味っていう、これもまだ見てない人はですね、ぜひ見てほしいんですけど、なかなか面白いというか、深いというか、はい。だったんで、今日はどんな感じかなと。今ちょっとチャットで、来た。はい。来たんで、なんか人がもう一人いる。なんだろう、あれ。ちょっと追加しますね。Hey, Tyler, can you hear me? Oh, you're kind of... Yes, I can hear you okay. How are you, Akira? Hey, I'm doing well. How about you? I'm doing good. Very powerful times and hanging out with very powerful friends. So, yeah, hi. Nice to meet you, Akira. Wow. So you're with your friends this time? Yes, I am. It was a wonderful occasion. So here we are. But when we get started, I'll adjust the camera so it's us. But I figured it'd be fun to include my buddy in the operation we're doing tonight. Okay, got it. What is his name? What's your name? I'm Nick. Nick? Yeah, nice to see you. Nice to meet you, Akira. Hi. Yeah. Okay. So, yeah, we're just talking about, I don't know, what he's going to talk about. And it's always exciting to, know what's coming in the first hand and live. So, yeah, super excited. So, yeah. So anything you want to share with the Japanese audience before you start? Sure. Well, I just want to say I'm really excited for the program, right? The second program me and you are working on. I think it's going to be a lot of fun. And as we speak, I'm putting so much energy into developing that program and actually doing some test runs of it here with some of the United States community and specifically through the Patreon. So there's going to be this wonderful blending of all types of different techniques that I think are going to give people a lot to play with. So that's been really exciting and just sinking my teeth into that as much as I can so it can continuously grow by the time we launch. Okay, great. Let me explain that. はい、なんかね、言いたいことあるかって今言ったんですけど、3月からですね、実はまたタイラーと僕で、ライオクも入りますけど、プログラムをね、やるのを考えてて、で、今回はそのエネルギーをマスターするっていう、エネルギー使いっていうかね、もともと宇宙人とコンタクトするとあったんですけど、アイデアとして、その前段階みたいな感じで、そのエネルギーをやっぱり自分のエネルギーを使うというか、ソースとつながることだと思うんですけど、そこをマスターしてから、やっぱ宇宙人のコンタクトっていうステップなんで、そのエネルギーをマスターするっていうプログラムをね、
一緒にやっていきましょうということで、3月の、春分の日かなからスタートするんですけど、その準備をね、今バリバリやってて、でそれがまあタイラーのパッションなんで、すごく今そこに注力してやってるよということでね、これに関してはまたおいおい皆さんにもシェアするんで、興味ある方は LINE にね、登録してください。Okay. Wonderful, wonderful. Thank you, Akira. And I'm really looking forward to this transmission tonight. It's really fun to do these with you because these to me are so, in a really positive way, spontaneous. Like when we're doing these, it's sort of like I show up here and just like you said, we don't know what Ryok's going to talk about. Then I'll just close my eyes and ask, and I'll say, all right, what is the topic? And then it's like, okay, here's a whole topic. It's really amazing. So I am very excited to get into the material this evening. Okay, so you don't even know what he's going to talk about tonight. I have no idea. I will know what Ryok's going to talk about perhaps 2 minutes before it happens. Because as Tyler want to know, right? If I go in totally dark, it's a little like anxious. You're like, what are we gonna say? But if I just get quiet and ask, he'll give me like a whole teaching very quickly, like a zip file. You know, it's got a bunch of data in it. It opens up. はい、今ね、なんかもう一言、彼が喋ってくれたんですけど、こういうイベントはね、すごい楽しいんだけど、毎回ね、僕と一緒で、要は彼も知らないという、要するに彼もその瞬間に来たことを喋るっていう感じらしいんですよ。マジかと思ったんですけど、だから彼も知らなくて、さすがにでもちょっと不安なんで、2分ぐらい前かな。一応ちょっと聞くと。そうすると、なんかちょっとテーマはこんな感じっていうのが、なんか、ZIP ファイルみたいな感じでボーンってまとめてくるっていう、それで彼も知るらしいんですけど、なので、このイベントは彼にとってもなんか、サプライズっていうかね、なんか、こう、スポンテーニアスって言ってましたけど、この瞬発で起きるっていう楽しさがあるみたいですね。Okay. Excellent. Well, without further ado, we can go ahead and get started. I'll go into the state and bring him through. Okay. So, as we did last time, probably 20 minutes or so, 20, 30 minutes about monologue, and then we do a Q&A following that. And then, so you got to finish at the top of the hour, right? That would be great. Yeah, I like that plan. Let's do it. Okay. Good. Perfect. Okay, well, I'll go into the state and I will bring him through. I hope you and everyone who's watching have a fantastic time, and I'll see you all at the end of the transmission. Great. All right. じゃあ、これからステートに入ってもらいます。Making sure all my technology is silenced. Okay. Perfect. It is our species' highest joy and passion to be able to have this co-creative interaction with you all this morning of your time. How are you doing? We're doing terrific and nice to talk to you again. And this is one of the favorite time of my life at this moment. So thank you for coming out. You are so welcome. It is our joy and our passion to do what we do. And it is so exciting to amplify that which you consider to be some of your favorite things. はい。ということでね、もうこの時間が最高なんだって言ってるんですけど、それをこの拡張できて、僕としても嬉しいよということでございます。Alright, so you're gonna do the monologue, I believe, this time, and we followed up by Q&A afterwards, and finish That is by all right. an hour. We will begin with the teaching in that way, and then, yes, we will open up the floor for questions or comments that are of service to you and your people. Okay, thank you. So please go ahead. This transmission is titled Waking Up from the Dream. Recognize that, in a sense,
You are always dreaming, even when you experience yourselves to be awake within your physical reality. はい。ということでですね。I'm sorry, I caught up with the title, so can you repeat that opening? I'm sorry. That's all right. So, we'll simplify this. The idea is that you are always dreaming. Even when you are awake in your physical reality, this is still a type of dream. はい。ということで、すみません、タイトルで止まっちゃって、その後訳せなかったんですけど、タイトルがですね、まずは夢から覚めるっていうね、Waking up from the dream ということで、夢から覚めますということでですね。で、この今、現実世界っていうのは、今こうやって起きてるっていうふうに、皆さんね、夢から覚めて起きてると思ってますけど、これも実は夢ですよと。4. The physical reality experience is, in and of itself, a dream that you are having within your own soul, within your own spirit. In a sense, it's like when you incarnate, the soul and the spirit go to sleep a little bit, and in their slumber, they produce the phenomenon of the physical world and the physical incarnation. はい。ということで、この物質現実でこう体験していることっていうのは、実はその魂が自分の中で見ている夢っていうことですよね。だからいわゆるインカーネーションって言って、日本語は化身とか言ったりしますけど、要はこういうなんか人間のアバターみたいなもんですよね。それを使って別の体験をしに行くときっていうのは、彼らからすると彼らが眠りにつくときみたいな。僕らが要するに寝るときに夢見るのと全く一緒ですよね。彼らにとってはそれが夢を見る行為なんだ。Now, as you know, in your dreams on Earth, when you sleep, you can have mainly two versions of dreaming experiences. The first version represents not recognizing you're in the dream, instead, believing the dream is real. The other version represents waking up to the idea that you are in a dream and that you are the dreamer, and you would describe that as more of a lucid dream. で、僕らがじゃあ実際に寝てる時に見てる夢っていうのがあると思うんですけども、ここには2種類、2パターンありますねと。で、一つは夢を見てることが分かってないっていうか、もう夢の中が本当に起きてることだっていうふうに思ってる場合の夢と、で、あとは夢の中で、これ夢だわって分かっている、いわゆる明晰夢状態の夢っていうのがありますね。In many ways, what you consider the physical ego and intellect to be ultimately are, in many ways, representations of the dream character you have chosen to be in this incarnation. The you are dreaming yourself as. で、この現実世界、今起きてるこの状態で、現実を体験している時のこの自我ですよね。エゴとか自我とか、物質、意識とか言ったりしますけども、これっていうのは、いわゆるこの魂が見ている夢の中の夢のキャラクター、みたいなものなんですよね。What strengthens the sense of the dream world being solid and being real is when an individual strongly identifies with the ego and the intellect. When individuals see themselves as only these levels, the physical reality becomes very solid. It becomes very convincing. It seems very real. で、物質の今こうやって体験しているこの世界が、すごいもうカチカチのものというか、本当にリアルだなっていうふうに感じさせるものっていうのは、感じる時っていうのは、自分の自我がですね、自我っていうものが、もう本当にそれだけが自分なんだと思ってる時ですね。この自分が思ってる自我が自分だって完全に思ってる時っていうのは、この現実世界っていうものがものすごくもう、動かせないものというか、カチカチしたものっていうふうに感じられますと。And you might describe that phenomenon as the experience of being asleep in the dream. で、ある意味で言うとその状態っていうのが、夢の中でさっき言った2パターンでいうところの完全にもう気づけてない状態っていうか、もう夢の中で夢見てますっていうか、夢を見てることすら気づけない状態ですね。っていうことに相当しますと。In order for an individual to become lucid in the dream and to wake up in the dream, what is required is the development or the cultivation of what you might describe as awareness. で、さっき、2パターンの寝方というか、その夢の見方というか、として、今これ夢だっていうふうに気づけている状態ってやつですよね。じゃあ現実世界でなるにはどうすればいいかというと、
必要な要素っていうのはこのアウェアネスって言ってましたけど、この気づいてる状態ですね。気づき状態って言ってるんですかね。が大事ですと。And as you raise the frequency of your consciousness, you expand your field or your awareness, and that in many ways expands what you are then able to perceive. So as you raise the frequency of your consciousness, your awareness and its levels, its perceptions also increase, also expand. はい。で、いわゆるこの周波数、結局それって意識ですけど、意識の周波数を上げるっていうことをすることによって、この認識できる領域が広がっていくってことですね。はい。で、それがいわゆるこの気づきっていうものを広げることになるんですと。So, in order to really become lucid in your life, in order to wake up in the dream, what is required is, again, a cultivation of that quality that you call awareness. One of the fastest ways to develop that quality is to develop what you would call a meditative mind that is anchored into what you call the present moment, the here and now. で、じゃあ実際の人生の中でそういう明晰夢状態というか、これ夢だっていうのを分かりながら生きるって言ったんですかね。いわゆる元のタイトルにあった、夢から覚めるっていうか、覚めた状態で生きるって感じですね。っていうのに必要なことっていうのは、このポイントっていうのはさっきも言ったように、気づいてる状態ですよね。アウェアネスを上げていくってことなんですけども、その時に、役に立つというか、必要なものっていうのが、いわゆるこの瞑想状態のマインドであり、で、それってのは結局どういうことかというと、この今、ここっていうこの感覚ですね。今っていうのを感じているということですね。それが非常に大事なんですと。And when this awareness is cultivated, the physical dream world will be simultaneously real and unreal. で、今っていうものに自分が集中っていうか、今っていうものを感じられるようになってくると、この物質現実っていうものがリアルなんだけど、でもリアルじゃないっていう、同時にその2つが感じられるっていう状態になってきますと。And the idea is, with that awareness power, you can still observe what you would describe as the narratives, the stories, the belief systems that the ego intellect utilizes to, in a sense, strengthen their sense of being a character on a journey. And you will also be able to hold simultaneously the recognition that all of those things really are just ideas, that they ultimately do not bind you. They ultimately do not define you. For what you are is, in a sense, undefinable in nature, what you fundamentally are. で、この気づきっていうレベルが上がってくると、どういう状態になるかっていうと、まずは自我っていうのは消えないので、自我があるから現実体験できるんですけど、自我が要は持っているというか、自分にこう聞かせているストーリーっていうんですかね、物語みたいな、ものとかとビリーフですよね。っていうものが、キャラクターとしてどういうものを持ってるかっていうのを、ある意味で観察している状態っていうんですかね。だから、エゴがどういうものかっていうのも分かりながら、でも同時にそれっていうのが自分を完全に縛ってるっていうか、これでしかないみたいなところじゃなくて、単なるそれっていうのはアイデアでしかないよねっていうふうにも分かってる状態になれるんです。This cultivated awareness will enable you to see the physical reality experience from a more liberated perspective, a more disentangled perspective, and that can allow for you ultimately to see the messages that you are communicating to yourself in the dream through synchronicity. で、このいわゆる気づき状態ですよね。っていうものによって、その現実の物質現実っていうものをよりこの自由で解放された視点から見ることができるようになって、でかつその現実においての自分に対するメッセージっていうものをシンクロニシティというものを通じて気づいていけるというか見て取っていけるようになってくるんです。These synchronicities, these messages come to you from your own higher mind and what you call your spirit guides. で、このシンクロニシティっていう、言われるメッセージですね。というものは、いわゆる自分のハイヤーセルフだったりとか、スピリットガイドから送られてくるものなんですと。
And through having cultivated this awareness and being able to perceive reality on this particular level we're referencing, as the awareness, you will then be able to guide the ego intellect. You will guide the character on its journey with greater efficacy and with greater virtue and compassion. You will find that the awareness really enables you to see the path that your character is on, and you can then guide that character accordingly. で、この気づきっていうアウェアネスが上がってくることによって、そのエゴ、自我のですね、その知性というか、思考の部分って言ったらいいんですかね。感情も含まれると思いますけど、あとはそのキャラクターそのものっていうものをうまくそのガイドしていくことができると、自分自身でですね。いわゆるこの効率よくというか、であとはそれに対する共感もちゃんと持った上でです、コンパッションを持った上でナビゲートをしていって、その本来歩くべき道っていうものをガイドすることができるようになりますと。And at this time, we're going to share with you all a very quick exercise, a very quick idea you can play with that can allow for you to quickly disentangle with the narratives and the beliefs and the ideas connected to the ego intellect, so you can more quickly drop in to that presence and to that underlying level of awareness. でこれからですね、普通は有料のイベントとかでやってるこのエクササイズですね、をちょっと簡単なやつをやってくれるみたいですね。でこれによって、そのいわゆるエゴ、自我が持っているビリーフとかから、ある意味で言うとこの解き放たれるというか、でそれで今っていうここにですね、今のこの自分の存在って言ったらいいんですかね、プレゼンスっていうところに入っていけるっていうための簡単なエクササイズをこれからやってくれるみたいですね。It's quite simple. If you find there is an experience in your life that is challenging to let go of, that is challenging to, in a sense, move through or move beyond, all you have to do is see that situation as a dream that you had the night before. And in seeing the challenging situation as a dream that you have had, you can then treat it like you would a dream. You can treat it lightly. You can have greater ease and flow in your attitudes regarding it. And you can then begin to interpret it like you would a dream. And it will give you all types of different nuanced understandings and messages to guide you on your journey forward. はい。ということで、いろいろね、手放すのが大変だなとかっていろいろこの、ネガティブな感情を引き起こすようなものですよね。で、出会った時にやることとして、すごく、聞きながらシンプルだなと思ったんですけど、その起きてることとか、自分が向き合ってることが、昨日見た夢だっていうふうに捉えるっていう、昨日の夜寝てる最中に見てた夢みたいな感じで捉えることによって、どういうことが起きるかというと、とりあえずそんなに深刻にならないから、軽く受け取れるようになったんですね。これ昨日の夢みたいな夢かみたいな感じで、なので、それで軽く受け取れることによって、その解釈も非常に深刻にならずに、違うニュアンスで、取れるようになってくるんですよ。はい。それがポイントですと。You can use this attitude and perspective for experiences that are connected to what you would describe as past experiences. You can also apply this attitude and perspective, one moment, for things that perhaps are future projections, things that have not yet occurred that you may feel are challenging things. So if you find yourself dwelling in the psychological past or the psychological future in a negative way, you can wake yourself up by slowing down and seeing that entire happening as a dream you have just woken up from. で、このことっていうのは、この態度って言ったんですかね、アティテュードって言ってましたけど、この姿勢みたいな。っていうのは、今起きてることだけじゃなくて、昔あったことについてもそうだし、未来これから起きることに対して例えば心配してるとかっていうことも全部そうで、要するにこの夢を見てて、その夢から覚めた自分としてそこに向き合うせるのかな、見るって言ったらいいのかな。だからそれは要するに夢なんだという視点からそれを捉えるっていうふうにすることによって、
本来の、ある意味で言うと魂視点って言ったらいいんですかね、から問題、見れるようなことになると。And this concludes our primary message for this morning's transmission. And we now make ourselves available to you all for your questions. はい。ということで、今日の短めですね。あっさりとあっさりと終わって。ただ、エクササイズがね、話そのものはそんな新しい話じゃないかもしれませんけど、エクササイズが非常にあんまり聞いたことなかったんで、楽しかったかなと思いますと。では、質問の方ですね。もう今いただいている質問があるんで、そこから、一個一個ですね、選んだやつを知っていきたいなというふうに思います。今ですね、奥さんがこのチャット欄に、打ち込んでくれてるんで、それをですね、出てきたら、今ちょっと時差があるんで、すぐには表示されないんですけど、これかな。はい。じゃあ、これ言ってみたいと思います。ちょっと日本語で一応一瞬読みますね。その、物とか人ってのは振動、バイブレーションからできてると思うんですけど、で、その治療とかも音とか使われてると思うんですけど、これから人間がね、さらにこの音をどう生かして、音楽とか音とかどう生かしていけるかっていう、その可能性ですね、についてちょっと聞いてみたいと思います。Alright, so thank you very much for the monologue. That was very great. And so we're going to the Q&A. All right. So the first one is that so we are made of vibration, physical thing or ourself as well. We're, creation of the vibration. We're created from vibration. And there are a lot of, healing techniques or medical techniques that utilizes that sound or the vibrations or even music to, cure those things, symptoms, physically or mentally. So from your perspective, is there any potential ways to utilize this sound or music going forward to even have more significant impact positively for evolutions or for well-being? Well, yes, there are all types of ways to explore this. Sound has been used for healing for eons on your planet and is used for healing on other worlds, because sound again represents that foundational vibrational level that organizes the physical material experience. まずそうですねと、その長年他の地球以外のところでもその音っていうものはヒーリング効果として使われていて、というのもやっぱりこの、物質世界、だけに限りませんが、特に物質世界ではその根底がその周波数というかね、バイブレーションだからですと。Ancient people on your planet would develop sonic or sound chambers that were incredibly sophisticated, were incredibly large, that were built to certain naturalistic mathematical proportions that enabled the acoustic dimensions of the space to amplify whatever sounds were produced within them. で、その昔の人たちっていうのは、この音を生かす、チャンバーって言ってましたけども、要はその特定の特別な部屋みたいな感じですよね。というものを作って、で、そこでその幾何学的にですね、要はその音がですね、なんていうのかな、音の効果が、増幅されるような、そういうその特別な部屋というか、そういうものを作っていましたと。Different instruments, organic instruments, would be utilized to summon forth different foundational frequencies that would, when played in these spaces, tune the energetic fields of all whom were in the spaces in a way that would allow for those individuals to embody the vibratory frequencies invoked through the instrument. で、その特別なその部屋って言ったんですね。そのチューンアップされたというか、その幾何学的にちゃんと設計されたような部屋で、いわゆるこの自然からできた楽器、オーガニックな楽器っていうもので、その特定の周波数っていうものを呼び出すって言ってましたけど、そういうことによってそこの中にいる人たちっていうのが、そのエネルギーがですね、こう、上昇するというか、それが帯びるような、ということをやってたみたいですね。Each instrument will have a connection to a certain element. The tuning of the instrument will also, in a sense, allow for the instrument to resonate
with a particular underlying vibration. This might be an elemental vibration. It might be a planetary vibration. It might be a stellar vibration. It's all about how the instrument is tuned. で、その使う楽器っていうものが、その特定のエレメントって自然元素ですけども、と、つながるようにチューニングされていたり、あとはそのプラネタリーって言ってましたから、その特定の惑星ですかね、の周波数とか、あと星とかね、そういうものとの周波数と共鳴するように、チューニングされた、楽器みたいなものを使っていると。And this is ultimately something that we detect your species now beginning to rediscover. And it is likely in your future, new versions of these sonic chambers will be constructed by your people that will enable the chambers to act as healing chambers, but they will not be limited to just healing experiences. These chambers can produce powerful altered states of consciousness and can essentially open up group portals. So all types of experiences can be had. で、その、彼が今、未来のね、ちょっと先の人間、人類を見てるときに、とかもう今も始まってる、見つけ始めてるけれども、さらに先で言うと、そういうその特定の今、特別な部屋っていうものを言いましたけど、チェンバーって言いましたけど、音のね、音が増幅するようなするんですかね。で、これは、癒し、ヒーリングの目的だけじゃなくて、いわゆるその、変容状態をその中にいる人で起こして、そのいわゆるポータル、玄関ですね、新しい次元への玄関が開くみたいな、そういうことができる、音の部屋みたいな、というものも将来的には人間は作っていくことになるでしょうと。And we thank you for this question. Okay, thank you very much. はい、ということで、そんな感じでございましたと。じゃあ次の質問を、ちょっと時差があるんですけどね。はい、飽きましたね。はい。で、次の質問はですね、笑いとは何かっていう、これちょっと個人的にもすごい興味があったんで、笑いってね、すごいお笑い芸人さんとか、地球はいて、でもすごく、ある意味彼らは研究してやってるっていうかね、笑いのメカニズムとかってすごい、実は神秘的って思うんですけど、それについてちょっと質問ですね。何が笑わせるのか人をみたいなね。あとはそのお笑い芸人でエササニ星人いるのかみたいな。いないとしたら、それに近い人はどういう人かっていうのをちょっと面白かったんで聞いてみたいと思います。Alright, so the next question is about the laughter. So this laughter thing is really somewhat, how should I say, mysterious in a sense that, people don't really even know why they're laughing at sometimes. And there is a comedian who's really working hard to make people laugh. And so we want to know what this laughter is all about. Why do people laugh and what makes people laugh? And also the following with the question, is there any like a comedian type of people in your civilizations? If not, what are the closest how do you say role close to the comedian in your civilization? Yes, we thank you for the question. So we'll begin with the first component of the question, the nature of laughter. In general, laughter has the following power. It's not limited to just this. This is a generalized depiction of it. It will instantly neutralize whatever it comes into contact with. So if a person is suffering in a certain way and they go into laughter, it neutralizes the suffering. It removes the judgment, which is a constrictive type of energy state. And through the laughter opening up the system, because the system is opened, the judgment is instantly released. And that is how laughter creates a neutralizing effect within the body. まず笑いが起こす効果っていうところから説明してくれたんですけど、そのニュートラライズっていうことで、その中立化ですね。無効化って言ってもいいかもしれませんけど、中立化ですね。例えば苦しみっていうものも一瞬に中立化すると。なぜかというと、そのシステムを開くって言ってたんで、その細かく説明ちょっとできませんけど、心を開くというか、なんかシステムが開くっていう言い方をしましたけども、それによってこのジャッジが取り除かれると。要するにジャッジっていうのがある意味で言うと、人をこの狭いところに閉じ込めるものなんですけど、このジャッジが一気に取れるみたいな。それによって、要するに苦しみか、結局ジャッジが苦しみなんで、じゃあ苦しみからポーンって抜けるというか、中立化状態に入れるんですと。From here,
when the laughter is sustained, when a person continues to laugh, especially if they begin to belly laugh in a very deep way, it invokes a great deal of positive heart-centric energies, and those energies are then applied towards whatever the individual is laughing at. で、この、さっきは一瞬、その瞬間的な効果なんですけど、このずーっとなんかもう腹抱えて笑うみたいな、ずーっと笑ってるっていうのが起きるとどうなるかっていうと、それがいわゆるポジティブな、このハートの中心としたエネルギーっていう風に変わっていって、で、それが、まあ、笑ってる対象というか、まあ、対象物というかね、そこに対してそのハートからのエネルギーっていうものが、まあ、送られていくというか、エネルギーが発せられるみたいな、そういうことが起きてきます。And this is one of the reasons why so many comedians will talk about challenging things or topics that are sensitive. Specifically so, those neutralizing energies and then those positive energies can be brought into those worlds where perhaps there is a great deal of judgment or perhaps where there is a great deal of restriction. で、そのコメディアンたちっていうのが、いわゆるその笑いのネタとしてだと思うんですけど、そのなんかすごく大変なシチュエーションとか、あとはすごくこのセンシティブな部分ですよね。っていうものを使うっていうのは、結局それを使うことによって、さっきの笑いが、要はそのニュートラルな、それが要は変容されるっていうか、そういう部分を、まあ、創出できるっていうからなんですね。The comedian archetype, the comic archetype, is very connected to what you call the trickster archetype. And for all beings that possess form, that archetype, the comedian, the comic, the trickster, are foundational. And we'll explain why in a moment. で、そのコメディアンっていうものについて、まあ、多分彼らの文明での話になっていくと思うんですけど、っていうものは、そのいわゆるアーキタイプっていう、要するにキャラクターのこの原型のキャラクターですよね。というものでいうと、このトリックスターという、まあ、いたずらする人みたいな感じですかね。というものに、まあ、含まれて、でそれってのはすごく根源的な、本当に根本的なところにあるアーキタイプっていうか原型キャラクターなんですと。でその理由についてこれから説明します。So, whenever a being incarnates, whenever a being assumes a form, it is in a sense playing a trick on itself. As we have said, it's like the soul or spirit level of a being will go to sleep and will then have this dream that it is a character. So this idea of the trickster energy is foundational to the process of not only incarnation, but the process of assuming any type of form, even a non-physical type of form, or a quasi-physical type of form. That process of assuming form is inherently correspondent to the trickster archetype. なるほどね。で、まあ、いわゆる魂が何らかの要はキャラクターを選んで、まあ、今のこの現実で僕らもそうですけども、そのインカーネーションっていう、途中でまあ輪廻転生ってありましたけど、要するにある化身っていうか、あるキャラクターを選ぶっていう行為ですよね。で、それでその人生を体験するっていう、これを結局繰り返して言われたんですけど、これ自体がある意味で言うと、魂が自分に対してトリックを仕掛けてるっていうか、要は自分をある意味騙してるってことですよね。だって自分は本当は魂なのにそうじゃないっていうことを思い込ませてやんないとその人生が体験できないんで、だからある意味自分にトリックを仕掛けてるのがこういうそもそもの人生って言ったんですよね。っていうこと、そういう意味においてこのトリックスターっていうか、いたずらするっていう人たちっていうキャラっていうのは、もう本当になんかそういう意味においてめちゃくちゃ根底レベルにある、原型キャラなんですと。To us, because all experiences contain the trickster dimension, all experiences are somewhat humorous to us. We can find humor, we can find comic relief in all situations, in all experiences. Whenever we observe a being, no matter how light or how dark that being's journey is, we can still experience that comic relief, that humor level, because that is an unconditional dimension of the incarnational experience or the experience of form that they're having.
Therefore, humor is available in all situations, in all moments. And that's another reason why comedians oftentimes will make jokes at things that are incredibly dark, because they realize it's just another story. It's just another dream. Sure, it looks very dark and very heavy, but it is just as ephemeral as the most positive and lighthearted experience. なるほどね。ちょっと待ってくださいね。で、彼らに、エササニ星人にとってってことなんですけど、要はこのトリックスターっていたずらする人っていう、キャラクターですよね。ていうかもう結局全部が、さっき言った理由で、全部がある意味で言うと、そういうトリックスターというか、いたずらみたいなもんなんで、要するに全ての存在を、ある意味で言うと、ちょっと面白おかしく受け取れるというか、なんかある意味で言うと、そのコミックリリーフって言い方してましたけども、なんか、お笑いのこの安堵感ってあるじゃないですか。笑ってなんかホッとするみたいな、ね。っていうものを、どんな、要するにそれが光だろうが闇だろうが、どんな存在もに対しても結局そういうふうに彼らっていうのは見えるんですと。で、そういう意味で言うと、このユーモアっていうものはもうどこにでもあるってことですよね。彼らにとってですけど。で、そのコメディアンっていうのが、すごく自分が暗い状態っていうものをネタにするっていうか、ジョークにするっていうのは結局、その暗いことですらも、ある意味で言うと明るいと同じぐらい、要するに両方とも、ある意味で言うと儚いものって言ったんですかね。要するにある体験を自分を騙してやってるだけなんで、そういうところをネタにするっていうのはそういう理由があるんです。And we thank you so much for the questions. Okay, that was very eye-opening and very fun way to look at the laughter. So thank you very much. You're very welcome. はい、じゃあ、次行きましょうと。はい、これか。はい、ですね、質問が、バシャールがですね、その前に僕の動画にもありましたけど、猫は異次元を移動できるっていうふうな表現をしましたけども、なんで猫ってそんなことがそもそもできるのかと、そのなんか目的みたいなのがあるのかと。あとは実際に猫から見たときに、この異次元を移動するときだと思いますけど、どんな状態なのか、どんな体験してるのっていうことですね。Alright, so the next question is about cats. Once we saw the video where Bashar talks about that cats are kind of an interdimensional being, so they can move through the different dimensions, even within this physical reality. So the question is, why they are able to do that kind of stuff in this physical reality, and is there any purpose for that, feline or cats doing that kind of interdimensional movement movement? And also, what does it really feel like to be in the cat's eye, to experience that kind of interdimensional move in this physical reality? It has to do with the cats being sensitive to the vibrational nature of reality. So that underlying vibratory level, that's something they can hear. When they purr, they're resonating with it. So they're sensitive to that level in a very deep biological way. The body of the cat is designed to support a consciousness that can use that body in a way that will allow for that consciousness, using the cat body, to navigate a multitude of different realms and levels. まずですね、猫っていうのは、現実世界における、音の話もさっきありましたけども、その波動の性質ですね。波動性質というこの振動の性質っていうんですかね。そこに対してものすごくセンシティブ、感覚が鋭いんですと。で、いわゆるゴロゴロ言うときありますよね。ゴロゴロ言うときっていうのは、そこの周波数っていうか、振動の性質に共鳴しているときっていうか、猫がですね、なんですと。で、その猫たちの体っていうのも、そういうこの周波数の性質に合わせるっていうものを、体もそこについていけるような体っていうものを、猫たちは授かっていますと。In general, it has to do with the following. The third eye chakra of the feline beings is a very developed chakra. And there are certain reasons for why this center is more pronounced and is more amplified
for feline beings. And we'll save the reasons for that for another time. However, they're able to, in many ways, with that expanded third eye, perceive portals that open within the physical world. They're able to perceive extra-dimensional beings whom entangle with the physical world. And they're also able to project portals through their third eye so they can travel between the realms. ですね。まずこの猫っていうのが、いわゆるチャクラでいうとこの第3の目のチャクラですね。サードアイのチャクラがものすごく発達してるんですと。で、なぜそうなのかっていうのはなんかまた別の機会にって話なんで今日は聞けないんですけども、そういうことによって、その第3の目がめちゃくちゃ発達していることによって、この物質現実世界におけるそのポータルって言われている、要は異次元との扉みたいなものっていうがあるんですけども、そこを認識できるんですと、猫はですね。で、あとはその物質世界、物質現実とある意味で言うとちょっと関わりがあるような異次元の、生き物というか存在ですよね。竜とか妖精とか、ああいう人たちっていうのが結局ああいう存在というのはそこら辺なんですけどっていうものを認識もできるし、あとはその自分たちでプロジェクトって言ったんで自分たちでそのポータル、異次元の扉っていうものを投射するっていうか出すことができるっていう今言い方してたんですよね。で、そこから違う次元に行ったり来たりしたりできるんですよということでした。Can you please repeat once more the additional components to this question? Yes. So the last part of the question is, what is the actual experiences that cats are having when they sort of go back and forth with the interdimensional places in this physical reality? Is there any way that we can sort of sense what they're really feeling like or experiencing like when they, move around this interdimensional way in this physical reality? Yes. The most general comparison that you have would be the flow state that many of you go into when you are expressing yourselves creatively, where you lose track of time, where ideas easily reach you, and where all of these seemingly different ideas work together and complement each other. For cats, they have that type of experience through the interdimensional travel. So each portal that they either project or move through will be connected to multiple levels of reality. なるほどね。その猫の体験と似てる人間が分かるにはっていうところだったんですけど、そのフロー状態ですね、ゾーン状態とフロー状態っていうのが似てると。なぜかというと、その状態っていうのは僕らっていうのはもちろん時間の感覚もなくなったり、要するにもうその時点で少しちょっと時間とか空間が歪んでますよね。でプラスいろんなそのアイデアっていうのがバーってやってくるみたいな感覚があると思うんですけど、それがまさに猫がいろんな次元を移動するときっていうのはいろんなところと結局つながってるっていう感じなので、人間例えるとそのフローの状態っていうのが近いですね。And due to the cat's sensitivity, it can determine which portal connects to which realm. And it knows how to energetically manipulate the portal so it can access whatever reality it wishes to access through that portal. It uses the flow state to be able to receive that information, allowing for it to travel from one reality to another reality to another reality. It would feel to you similar to perhaps surfing, similar to the idea of perhaps being in a kayak or being in some type of boat moving down a river. These are, in many ways, the closest comparisons we can observe that relate to your human experience that would parallel what that experience is like for cats as they explore multidimensionally. なるほどね。でその猫っていうのは、さっき最初言ったようにそのすごく感覚が鋭いというかセンシティブで、そのいわゆる多次元の扉って言ったんですかね。そこを自分がどこに行きたいからとかっていうのを自分でナビゲートしながら、ある意味で言うとコントロールしながらひょいひょいこう行くことができるっていう、感覚なんですけど、それが
何に結局似てるのかっていうのです。さっきフローって言ったんですけど、もっと分かりやすい例で、そのサーフィンみたいな。多分波とかがこう来て、ここがこうだからこうだからみたいなのを、多分感覚でスイスイ行くって感じです。あとカヤックとかボートって言ってましたけど、川下りみたいな。多分そういうこの流れがもうある中をヒューヒュー言ってる、そんな感じなんでしょうね。自分が頑張ってるっていうより。And we thank you for these questions. Okay, thank you very much. Alright. ですね、この質問別に僕が作ったんじゃなくてですね、質問としてあったんで、先に言っておきます。でもすごく僕的にも当たり前ですけど知りたいことで。でもみんなも多分これある程度ね、関係あるんじゃないかと思うんですけど、タイラーと僕がですね、生まれる前からそもそも、こうやって出会ってライブと YouTube やるってことを決めてきたのかと。もし決めてきたんだったらその目的は何ですかっていうことですね。だから自由意志ともともと決まってることっていうのは関係性っていうのをこれで聞けると思うんですけど。Alright, so the next question is kind of really personal. It's coming from someone else, but it's really personal directly to me and also Tyler, actually. So the question is this, collaboration with Tyler and myself, is it something that was predetermined or, made contract with together? Because it came together really so smoothly and it felt like really at home. It's really doing with less effort. It's like really so smooth. So was this kind of part of predetermined things, or was just coincidental, or one of those simple things like how do you say synchronicity, so to speak? All right. What we'll say is the following. Every experience that you have without exception is selected, either consciously or unconsciously, without exception. There are, in that sense, no true coincidences because all experiences are linked across time and space, reinforcing, supporting, and amplifying one another. So, these things work together. Sometimes these things are chosen pre-incarnation. Sometimes these things are chosen during the incarnation. So ultimately, it's a blend of both. All of the themes you are exploring now in your life, reincarnation or during the incarnation to explore. So in that sense, everyone you know you have a quote-unquote contract with. If that contract was not present, you would not be able to interact with them in any way, shape, or form. It is the contract that truly represents what you might call an energy link that allows for communication, information, and energy to be communicated through that link between the individuals. So that is more or less universal. It is more or less how all interactions on a fundamental level take place and come to fruition. これに関して特別ピンポイントで話してくれたわけじゃないんですけど、ただ全体として言えることとしては、もうとにかく全てのことっていうのは例外なくですね、例外なく意識的かもしくは無意識レベルで自分が選んでることですと。でそれは、インカーネーションの前って言ってましたから、その魂がこういう身を持ってやってくるっていう前の段階で決めてるものもあれば、そのやってる最中に決めるものもあるんですけど、いずれにしても意識無意識どっちかのレベルでは必ず選んでますと。どのあらゆる体験をですよね。このタイラーとか僕だけじゃなくてですね。だからそれがミックス、そのミックスで、全ての体験は起きてますということですね。そういうエネルギーリンク、エネルギーのつながりっていうものがなければコミュニケーションでそもそも取れないんで、もうこれはもう全てのことについてそういうことを入れますと。We thank you so much for your wonderful question. Okay, thank you. Yay. はい。ということで、個人的なところは突っ込めませんでしたが。でもね、基本的には生まれる前と生まれてる後かも含めて、何らかの結局は選択をしているということですね。すべてのことが。Okay, so this is going to be the last question. All right. じゃあ先に日本語で。このエナニカっていうね、要は第6、ハイブリッド種って話はもう多分皆さんも知ってるかもしれないんですけど、DNA がね、宇宙人と地球人が混合したもので、エササニ星人もそうですし、でこれから地球人が第6次ハイブリッド種っていうのになっていって、で最終的にこの、地球がですね、エナニカっていう
新しい、世界線ですかね、地球線、そこに向かってってるんですよということで、そこがどんな世界なのかっていうね、最終的に僕らがたどり着くよう未来っていうのはどういう世界なのかっていうところの質問ですね。Alright, so the final question that Bashar mentioned about, we are evolving into 6 hybrid race, and then that is eventually leading us to, I don't remember if it's a name of our civilization or the Earth itself, but there's a name called Enanika, and that's the kind of a destination that we are kind of reaching to as a race, as a human race, as evolved state. So this person wants to know what this Enanika looks like, as the Earth or the civilization. What is it? What is that word like that we are heading to? All right. In relationship to the word that's been provided, it is, from our perspective, being utilized to describe an overall direction you're all moving towards. It also represents a new level of relationship between yourselves and your Earth. It will enable all of you to experience yourselves as the Earth, but not just as the Earth. You will experience yourselves as the entire universe, as one another. So that phrase, Inanika, in many ways is referencing the idea that you call Christ consciousness, unity consciousness, a state of non-duality, where you begin to recognize that separation and limitation are only side effects of your consciousness. And if you adjust your consciousness, you can dissolve separation. You can dissolve limitation. And if you take that far enough, the entire universe and multiverse opens itself up to you all. はい、ということで、何か、僕らが進んでいる未来の先ということで、どういう体験をしていくかという、話だったと思うんですけど、僕らが、要は自分たちのことを、もう自分たちが地球だみたいな、自分たちが宇宙だみたいな感覚になった状態ですと。それが、別の表現すると、英語でクライストコンシャスネスって言ったりしますけど、要はキリストが達成した状態の意識っていうんですかね。あとは非二元状態、ノンデュアリティな状態ですよね。ということですね。だからいわゆるこの制限、今地球っていうのはすごい物質的な制限がたくさんありますけども、その制限っていうのがもう単純に意識の、副産物みたいな副作用でしかないってことをしっかり分かっているので、もう完全になんでしょうね。宇宙が自分だっていう感覚にもうなってるっていう、状態になってるのがこのエナニカの状態ですと。And we thank you so much for your lovely question. Okay, thank you very much. はい。ということで、時間が来ましたんで、こんな感じで終わりたいなと思います。皆さんの質問ありがとうございました。Alright, so that'll be it、for today, and thank you very much for the monologue and wonderful answers for all the questions. You're very welcome. We thank you all for this exciting co-creative interaction we have had together with you this morning of your times. Our species, unconditional love and appreciation to each of you. Good day. はい。皆さんありがとうございましたと。All right. All right, welcome back. Thank you, Akira. Thank you so much. Thank you. Yeah. All right. So, so we are at the top of the hour. So, thanks again. And anything you want to say before you take off? Sure. I encourage you to take the class me and Akira are putting together if you want to learn how to do this and develop mystical power and connect to the divine in a deep way. Come hang out with us. You're going to learn things you won't learn in school. I'll tell you that much. And we'd love to have you there. はい。いきなり宣伝ですけど、みんなね、これから3月にさっきやるって言った、クラスというか、プログラムですね。エネルギーマスターのプログラムですね。来なよみたいな、来ちゃいなよみたいなね。要はでも、今、まさにタイラーがやってるような、ディバインって言ってましたけど、宇宙とか、神の領域したいのかな。神っていうか、無知の領域ですよね。そことこうつながるっていう感覚っていうものを、学べるクラスになるっていうことなんで、ぜひぜひ、来ちゃいなよというメッセージございました。はい。All right. Thank you, everybody, for being here. This was a lovely hour and so good
to be back. So good to be sharing this, and I will see you at our next event. So be well. And Akira, again, thank you for hosting this and inviting me to do it. This is a lot of fun and a great way to spread the message. Okay. はい、ということで皆さんありがとうございましたと。こういうことできるのはね、毎回本当に楽しんで、また次回ぜひ会いましょうということでございます。Alright. So I'll let you go. So thanks again and have a great evening. Sounds good. Take care, everybody. Alright. Bye bye. はい。ということで、ありがとうございました。はい。まあね、この質問をね、選ぶのがね、また大変なんですよ。もうすごい、えらい数来てるんで、なかなかね、そこからこう、ピックアップするのなかなかね、こう、全員が満足できるかわかんないんですけど、まあまあ、それもシンクロということでですね、楽しんでもらえたんじゃないかと思いますということで、はい。今日はこんな感じだったと思います。ちなみに、全くこのイベントと関係ありませんが、YouTube でも話したんですけども、奥さんと僕でですね、世界のチャクラを旅する、一緒に旅しちゃおうよっていうですね、全くこのチャンネルと関係ありませんが、そういう企画もですね、立ち上げることになりまして、この来週かなから、一つ目の世界のチャクラにですね、行くことになってましてですね、それをみんなで体験しようみたいな、ライブで配信するよみたいなやつをやりますんで、興味ある方はですね、後でリンクも多分つけておくと思いますけども、セカチャクっていう、世界チャクラクラブっていうね、プログラムっていうかコミュニティみたいなのですかね、始めるんで、興味がある方は、明日明後日火曜日に、ライブの説明会やるんで、録画なしで夜ですね。なので、全然今回は関係ませんけど、興味ある方は、LINE 登録してですね、火曜日の夜9時にそちら、説明会やりますんで参加してみてください。結構ね、全然これと違いますけど、これはそれはそれですごい楽しいと思うんで、このコロナでね、なかなか移動ができない中で僕らがこう地球のチャクラ行って、そこからライブで皆さんにお伝えしたりとか、それ以外にもいろいろやっていく予定なんで、ちょっとこう枠を外してね、世界を体験したい方は、物質世界で枠を外したい方はそっち。で、この宇宙のこの、なんだろうな、神的なエネルギーを体験したい方はこの3月からやるプログラムみたいな。そんな感じで楽しんでもらったと思います。それでは皆さんありがとうございました。良い一日をお過ごしください。それでは。